Telecuraçao. Televidentenan felis anochi y bon bini den nos programa Bonochi Kòrsou. Un danki special pa boso sintonia, un danki special pa ta ei hunto cu nos atrobe y pa comparti un ora mas di entretenimento, di informacion y di cosnan interesante. Manera nos tur sa, ya despues di basta dia di e mas reciente eleccion, tanto gobierno como parlamento a cuminsa den su trabou diario y basicamente nos tin un cantidad di di kehonan den nos comunidad, di dolornan den nos comunidad. Aparte di e dolónan prinsipal ku ta esun ku ya nos tur a tende semper ya for di basta dia, ku ta e doló finansiero, e covid, etsetera, etsetera. Sin embargo, un komunidat ta sigui sufri su dolónan di tur dia. I Parlamento hopi biaha komo representantenan di pueblo ta esun ku ta monitor e dolónan di pueblo. Pueblo tin biaha tin akseso na su mandatarionan, pero di akuerdo ku e plan di gobernashon di kada partido ya e tareanan ta kuminsá floresé. Den e kaso aki nos ta bai kombersá ku un miembro di parlamento ku aktualmente aktivo den polítika, kisas tin mas opshon di a lo ménos motorisá e solushonnan ku gobièrnu mester implementá pa solushoná sierto dje problemanan ku nos komunidat ta bin ta sufri. Ta un persona ku ta un luchadó di bario, una bes un be aki ora ku e kòmbersá ku nos, kisas lo koregime si e título no ta korekto, pero ami konosé i nos a yega di kòmbersá den pasado hustamente komo luchadó di bario. Nos a bisa na mas ku un okashon ku gobièrnu mester ta integrá pa gerentenan ku tin e kapasidat, a pesar mi ta usa e palabra ei, e kapasidat gerensial pa asina establesé solushonnan pa e problema di un manera strukturá. Pero e luchadónan di bario for di stul di parlamento kisas nan kada un konosé e dolónan presis di kada sektor, no solamente sektor pa e kategoria di e tipo di problemanan ku un komunidat ta presentá, pero di kada sektor pasobra nan ta representá sektornan tambe den un komunidat. E persona ku ta bishita nos awe den nos estudio ta señor Elvin Gerard i señor Gerard ta konosí komo un luchadó pa e área di Bandariba. I mi no sa dikon pero ultimamente Bandariba a kuminsá sufri un tiki mas tantu òf a lo ménos el a bin mas tantu den publisidat ku mas problema ku ántes. Kisas señor Gerard por duna nos un esplikashon di esaki. Nos no ta bai papia solamente di Bandariba pero mi ta suponé ku e tin un makutu di informashon ku tin di haber ku su bario, ku su sektor ku el a lucha asina tantu p'e. Señor Gerard, na promé lugá un felis anochi i masha danki pa aseptá nos invitashon. Un plaser. Un felis anochi Germán, na bo radio, bo televidentes. Manera mi a bisa, señor Gerard, nos por identifiká señor Gerard komo luchadó di bario? Korekto, si. Luchadó di bario pa bario di Banda Riba. Pero lastimamente awor fue di despues di elekshon diesnuebe di yüni. M'a bira awor pa pueblo di Kòrsou. Bon, e ta e ta un mi ta kere ku Kòrsou a gana un luchadó pa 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 henter e pueblo, no? Sí. Pero pero e lucha ta sigui, señor Gerard. A Sí, mi a sí. mi a mi tin un impreshon, no, ku ku kere mi e aktividat den polítika mi no mi no mi no mi no mi no tin miedo di bis'é pasobra hopi hende ta pensa ku ku e ta un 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 ku mi ke gaba. e gobernantenan, e politiconan. Si mi ta mira e cantidad di oranan cu e actividad politico ta tuma Realmente mi no sa ki orario e politiconan tin, e gobernantenan tin, kisas te hasta pa su actividad personal of pa e otro tipo di actividadnan cu kisa ta rekeri nan presencia. Pasobra ta masha ora di reunion di kico, reunion di di Raad van Minister, reunion di tal. Awo e cos ta cu no necesariamente un persona, pasobra e ta binticuater ora dedica na e tareanan di gobernacion, e ta eficiente. Esi ta otro. Ku nan tin ku hasiel ku efisiensia ta otro, pero ku e tempu ta tuma, pasobra ora ku nos ta kombersá ku nan semper nan tin un agenda en bèrdat hopi hopi yen. Den e kaso por ehèmpel di señor Gerard ku su aktividat parlamentario awendia, ta sobra tempu pa atendé e dolónan di henter un pueblo, di henter un Kòrsou? Bon, ku mi por splika kon mi tin den mi kaso, E trabou mi a kustumá ku ne kaba na sentronan di bario pariba i preso na mi kas djasabu djadumingu. Ke mi si yo mira wak solamente a bin un kantor mas aserka ku ta Staten. Ke mi mes kalidat di nan ku ta risibí pa risibí nan na Staten tambe mainta te ku atardi. Nos ta kuater parlamentario di frakshon di Partido Nashonal anto diestres nuebe di parti MFK. Ke mi di. Awor ki tin reces tambe ta meskos, nos no tin reces, nos ta traha normal, nos no ta tuma liber, aki haya un hende a tuma dos tres dia pa bai ku famia dor ku ta vakansi, pero nos keda hasi mesun trabou boluntario, mesun trabou pa e pueblo tur dia binti kuater shete, mi no a kustumá kuné. Ke mi ta algu nobo pasobra ya mi ta ta hasié kaba pa banda riba, anto awor solamente a bin pa pueblo di Kòrsou, anto ya kere mi tempu bo no ta. Bo ta soba minimum por ser di atardi den of anochi bo tin dos wega dominó ku amigunan mi ta hasi tur semper ku weekend pero e ta keda on the job ku nan ta keda yama bo pa un kos chikitu of pa un kos grandi problema bo tin ku keda atendé ku nan so bo tin ku skucha nan pasobra ta bo ta e bos di pueblo. Korekto. E kon ta bai ku e sinkronisashon ku e frakshon di MFK? Pasobra boso huntu ta ta krea solushonnan global pa e komunidat. Korekto. Tur kos ku bin dilanti nos ta plantia mesora mainta. Ora nos topa otro, nos ta yama otro, sinta papia. Si tin kaso di nan, nos ta sinta papi'é, ku tin kaso di nos, nos ta sinta papi'é. Mi a pasa último ku Batesta ku Renata, nos a papi'é. Te tur a bin solushon ayera pa e parti di Batesta. Pero kere mi e samenwerking ta hopi bon pasobra nos kada un ta bin nos punto dilanti, fika un posishon ku nos ta atendé pa ku e minister òf tin bia dor ku e minister di hopi tarea kaba nos mira hopi kos ku ta feòrdu, nos mes a tuma enkargo di di komuniká ku e instansianan pa saka e minister afó òf via di sekretaria pa nos por atendé ku e direktornan òf instansianan kaminda ta bati bèl ku ta mester yudansa. Ke si tambe ta kai nan bon pero tin kaminda si ku bo mester di minister serka e si bo ta pidié mester dja nos reuni un ratu splika nan un par di kos over di nou un par di kos over di kachi di subsidio ke men di tin kos ku bo mester nan serka pa bo sa e informashon korekto pa bo por bende bek e pueblo òf splika e pueblo pa e sa ki ta pasando. Anto esei kere mi ta kanando bon de lastu un luna i mei ku nos tin sintá. Ya. Final di e mas resiente periodo gubernamental a bin kargá ku hopi situashonnan di tenshon, pa kolmo a bin e pandemia seka, akusashonnan bai, akusashonnan ta bini, nos no ta bai drenta den detaye di ken, kon, kiko, pero E realidat ta ku nos komunidat a pèrdè manera un tiki konfiansa den e den nos gobernantenan, den nos gobièrnunan. Pasobra di tur kaminda ta salta un koi korupshon, awor ki a sali otro kos di salarionan, etsetera. Semper tin kosnan ku nos komunidat ta bisa wèl pero ami tin konfiansa òf mi ta tin konfiansa den tal partido, den tal gobièrnu, den tal persona. E pueblo ta sinti su mes defraudá. Kiko den e kaso aki mi ta kere ku señor Gerard por papia pa Partido Nacional, pero laga nos papia komo e gobernashon den su totalidat kiko ta bai hasi pa reskatá e konfiansa di e pueblo riba nos gobernantenan en general. Lo ta algo nos ta papia kaba den partido, nos tin un evento djasabra komo frakshon i nos back off, pa kada ministerio nos tin nuebe komishon. Di Partido Nacional nos ta reuni tur djasabra, anto e konfiansa bèrdat di ultimo reunion di partij lat i ley di vergadering a bisa ku nos tin deskonfiansa bèk di e pueblo aki pasobra tin par di kos ku ta bai ku no ta e pueblo ta konfia mas den bo. Anto e tarea ei nos tin un komishon ta meta riba dje pa wak kon ministernan tin ku sali òf nos tambe komo parlamento tin ku sali pa asina reskatá e pueblo bèk pa duna e konfiansa bèk den nos politika. Pasobra bèrdat mi no por splika tin hopi kos ku a bai robes. Hopi manipulashon, hopi fraude, hopi kosnan mas ku ayer sa un kos den korant ojalá e ta e ta 100% pero kere mi nos a biba un kaos total mientras no a menshoná nos laga e investigashonnan kaba anto pa asina bo denunsiá òf ora bo kaba ku bo nulmeting ta kita ku sta bai robes ku e plaka no ta ta yega pa e pober òf e nan tene nesesidat so tur e ta kulpa e partido aki òf e koalishon aki ku no a yega stòp tur kos. Bo tin ku hala un liña pa bo wak ta kia bai robes kia bai schuin pa bo trek e rek. So no por ta posibel ku un hende di un salario di dos tres mil elu e ta bira remake pa un kachi di Rode Kruis di seis elu. Anto e sèn no ta yega kaminda di un mama ku dos yu òf un mama ku tres kriatura ku ta hachi 35 elu òf shen elu. Ke mi mester tres kos tres kos den balansa bèk. Abo ku ta gana 3000 elu no mester bira remake. Anto e nan ta tipo di kos ku ta usa biaña ku nos mester a kòrta hala un liña anto kuminsá di nobo. Primer sa kuminsá di nobo bo por par'é, pasobra e otronan ku no tin moda ta kai afó. Kibe aki aya ainda tin un par di kos ku a bai schuin duas, a tin asta dos siman pasá ku e senso riba e kuenta dòbel pa motibu di sierto administrasienan òf sistemanan ku no tabata bon, tambe nan a korigí nan awaki. Anto e siguiente siman ku a bini e nan no haña sèn. So nan a paga nan dos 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 luna tras dos siman dos quincena tras di otro. Tur ke duna splikashon ta dikon. Te ku a labia bisa si a kita sèn nos nan a koba den kapasha kaminda a bini splikashon. So e kon tambe nos pueblo no gusta skucha ni tende ni resa. A bini splikashon dilanti esnan ku haña dòbel siempre ta kumpra bo stan kompleto òf bo ta kohe mital aki mital para pero ki nos pueblo mester sa. Si bo yega e sèn ei, bo ta kohe pa ta us'é. Sí, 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 sí. Parti konsientisashon tambe ku informashon tambe, anke bo dun'é tien ta skucha radio, tien ta tende. Kuminsa nos sistema aki na Kòrsou baña sèn kohe bo ta kohe, hasi bo kosnan ki bo tin ku nes, pasobra bo ta stèns ku otro siman bo tin kakachi bo ta hera. Sí, sí, Kaminda sí, ta sí. duidelijk bisa ku e kos ta subi dòbel, anto e siguiente kresena bo ta haña. Ke mi tin hopi kos ainda ku tin ku drecha, ojalá mi ta kere nos minister djaluna den un reunion nos ta tin di koalishon. RFK Nacional tardi na Staten, nos a splika nan e dolor di e komunidat afó, e dolor ku nos ta haña tur dia di e hendenan ku ta risibí dos kachi, awor ta risibí un so, anto e montante a baha. Òf tin hende ku a apliká años kaba, ke un pa dos aña di covid, no a bira remake pa onderstand, no a bira remake pa kachi, tambe ta tene bestand pa wak nos por aliviá esei. Tambe tin sierto kosnan ku a sosodé robes tambe ku tin hende ku mester a haña e pago. Ta un of otro manera e paga wòrdu kue. Tambe tin investigashon bezig. Ki mi kere mi ta un andadado di konsumí a nos kuné, pero bo mes sa, ora bo ta den e kosnan aki, bo tin ku e kouteloso pa bo tin tur kos in place. Kuminsá ku e nulmeting, anto bo por splika e pueblo aki un of dos luna ta kiba biaña, dikon e situashon ta asina aki, anto ken ta bira den ke paña kachi, nos a sali kaba ku nou. Awor ki ta beurt p'esnan riba kachi. No si a sali splika duidelijk ayera den rueda di prensa kon el a kanalisá. No ta tin nada firmá, no ta tin niun overeenkomst firmá. Ta ora nan ta ta baha, e gobierno ta bai baha e anochi nan a firma algu, ora nan mira ku nan no ta bin bèk. Anto el a bin kai den skochi di es gobierno nobo ku a haña un komi no lali lali ku no tin un akuerdo ni nada komo tin ku ehekutá e proyekto di nobo. Anto esei e gobierno awor aki ta bai strukturá pa wak ken ta bira remarke ken no, pasobra ta dinero ta bira remarke. Ta tin doñonan di trabou ta ta mal usá di e kos tambe. Si bo skucha radio e mainta tambe kuantu kos a bai robes ku bab ta bezig kuné so nan a perhudiká e trahadó di dun'é kompleto to nan kere ku sobrá òf nan lo a mi no sa kon mi ta bisa òf ta in ieder geval tin par di kos ku no bai bon to bab tin ku kaba di atendé esei ta rapòrt manda to pa bo wak konta pa nan devolvé e sèn bèk den kai gobièrnu òf konta basi. Ya, ya, ya. Esei ta un dje kosnan ku nos a kustumbrá kuné, falta di kontròl. I esei ta riba tur tereno. Enton, lamentablemente, ora ku no tin kontròl, ta bin e free for all, kosnan ta sali fo'i man i lamentablemente e kosnan ta trese su konsekuensianan. Mi ta kere ku un dia un di e konsekuensianan di mas serio ta ora ku Hulanda ta bisa nos tin ku kontrolá pasobra kosnan den pasado no a kumpli. Anto tin kosnan ku nos Mester tene kuenta ku nei demostrá ku nos tin e kapasidat. Pasobra e kapasidat ta ei. E problema ta ku hopi biaha e kosnan no ta tuma lugá. Korekto. Señor Gerards, laga nos tumba un rato pa banda riba. Laga nos bai bia di banda riba. Pasobra nos a ripará, por ehèmpel, di un eskalada di kriminalidat den e área di banda riba. I alabes nos a komprondé ku outoridatnan polisial a desaroyá Actividadnan special, operativonan special pa baha e indice di criminalidad na banda riba. Nos a comprende cu ta tin participacion tambe di comunidad den esaki. Ke señor Gerard por konta nos? Laga nos kuminsá for di kuminsamentu. Kiko señor Gerard ta pensa ku a pone ku a lanta asina tantu kriminalidat espesífikamente den e área di Bandariba? Wak, mi a spliké un par di medio di komunikashon kaba ku Bandariba ta ta bon dominá. E tabata e tabata den un situashon hudidu, malu. Huntu ku orishon di bario. Nos ta frena e ola huntu ku e buurtpolisinan, huntu ku e hefe di recherche, e hefe di montaña ku ta tin, nos ta frena, pone kontrole, duna informashon, yuda drenta bario, duna kimen chala ku tur kos huntu ku PR, si di meneer Hugels, kimen di kerem e kos a kada perfèkt. A traha timnan, a yuda e hobennan, a duna nan kos di hasi, esnan ku ta mal bo ta papia ku nan, kimen kere e ta ta un tim awor na sentro di bario Montaña ku ta kue nan kinan den duna nan kurso djaluna ku djabièrnè anto djarason djamas djaso djawes ta bai kaya hasi trabounan den bario limpia hasi sierto kos e kos ta bai tremendo bo yama den un proyekto di kuater pa seis luna so el a kaba bo por ta tene e hobennan mas bo ta tin sèn oke. E ño pe tin e kos e e kebra den kasa ba kasi na sero ta tin luna ku ta tin kiebro mes e habitantenan ta masha kontentu e seguridat visibilidat di polis tur kos tabata tremendo kambio di hefe a trese tur e problema aki ku a para e asuntu riba ku ta patruya ku baiskel vkc handhaving kimente keremi e kos a wòrdu den su totalidat para. Ora ku señor Gerard ta referí na kambio di hefe, nos ta papiando di polis? Sí, kambio di hefe den Werk Montaña, pasobra esun mi sta bai ku VVU. Ok. E hefe suplente mi sta bai ku VVU, a bin ku un hefe nobo, anto e el a pone un dos dos luna el a sinta bon bon, el a kambia su maneho ku tin mester e kon aki, e ke kita di shèrshe, e ke kita, el a kita tin bai tim, e ke kita basta kos ku tabata yuda, pasobra ta mira polis riba bario. Riba baiskel den bario, anto un baiskel nan mes a bay cueda di e canario, nan mes a spreite, nan mes a cumpra sia, nan mes a cumpra manga, nan mes a cumpra chup, nan mes ta deche baiskel nan por patruya pa yuda e comunidad den banda riba. Tin otro tin tin hasta tin otro wey banda abou ke otronan cu tambe a pidi, wak nan tambe por haci mesun trabou cu esnan di montaña haci pa duna un bon resultado. So nan ta coge ladron atracadornan riba baiskel anochi ora tin misa aurora ke mi ta tin bon resultado. So bo ta pensa un polis anochi riba baiskel of den dia riba baiskel bo ta keda con un muchacho ta kore pero patruya pero no ta polis. Ke mi di cierto aki ay ku nan VKC nan ta controla ke Remy tabata tin bon samenwerking e cos ta bay bon. Despues a bin asunto di scarcedad di polis no tin budget pa overtime ta costa hopi placa e ta bin el ta kita nan. Ora kita nan e kriminalidat ta oumentá di manda riba ku bo por sali bai ni man ku sa ni skol ni bo yu bin bèk riba bo kas pluma blu pashi p'e dies minüt ku bo sali. Nos ta por wèrsku un bia, wèrsku dos bia, tres bia, di kuater bia nos ta disi bati bèl anto spika management team ku esaki no por. I minister manda un karta pa e tambe ku esaki no por. Pasobra ya bo kambia di maneho no tin sèn no tin nada pero e pueblo ku ta paga belasting di ku bira dor dieper pa motibu ku no tin no tin seguridat di manda riba òf no tin sèn. Mester hasi algu pa wak. Enton ora i a sinta ku un par di hende den bario ami si no a bai so mi ta mal kontentu ku un plataforma mi bisa nos no ta bai. Anto e nan yega na un akuerdo ku e e warda ta wòrdu ampliá ku diesdos di shèshi pa yuda solusioná e kasonan ku tin kasi nuebe pa dies luna pará sin solushon. Anto eso esei a sosodé anto ya te kou aki ainda e kebranan a keda un tiki altu ma komo ne ainda tin e ta kibra tòt seis or kuater or sinku or di madrugá ke men di tòg bo mira ku nan no a respetá e kantidat di shèshi ku tin pero ya nos ojalá no por sosodé problema asi pa pone nan te traha di por ku ai kaba ya ta evitá e aumento di kriminalidat den banda riba. Ya. Señor Gerard, ami ta puntra señor Gerard como, como, como representante di un partido di gobierno, pa lo siguiente, nos a tende, sin especifica cada un, pero gran mayoria di entrevistanan cu mi a realisa durante di campaña y cu mi a mira di otro coleganan di prensa y cu mi a mira explicacionnan den debate y cu mi a mira informacionnan proveniente di gran mayoria dje candidatonan, Tur tabata papia di enseñansa, casi tur, pa no bisa tur. Contraste den e eleccion anterior, Mi a tende ku nan tabata papia sosial. Te asta usa e palabra sosial komo algo masha fásil, siendo ku e palabra sosial tin un kobertura asina amplio, pero nan no tabata spesifiká. Kiko ta e énfasis ku señor o señora kandidato ta bai? No, nos ta bai riba sosial. Anto e tabata un kontesta masha fásil bisa. Den e último temponan, enseñansa kisá tabata tin mas flor pa pone riba dje, si nos ta bai reprogramá enseñansa, modifiká enseñansa, etcétera, etcétera. Nos tur sa ku loke señor Gerard a kaba di menshoná, tin e problema ta den su rais, paso kriminalidat, falta di kuponan di trabou, kada un tin un rais. Den e kaso aki, si nos ta papia di kuponan di trabou, nos ta bai na e parti finansiero, si nos ta bai aki, nos ta, pero e parti di e komportashon di nos hóbennan, e komportashon di nos sosiedat komo tal, si nos ta bai rewind tiki, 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 nos ta bai yega na e rais ku ta enseñansa. Kisas nos enseñansa no ta klòp ku ku e mundu aktual, e manera, e konsepto di enseñansa. Kiko nos ta bai hasi? Kiko pueblo por ferwagt di e gobièrnu nobo? Kisas e pregunta lo mester a bai dirigí na señor minister di enseñansa. Pero ya ku señor Gerard ta den e den e mundo di gobernashon den e momento aki, kon bosnan komo komo parlamento ku tin ku primi un tiki e funshon i e ehersisio di gobièrnu pa ehekutá e plannan di gobernashon, kon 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 señor Gerard ta mir'é? Bon, mi a tin años kaba ku ta kòrta den supsidio di enseñansa. Si mi tende sindikato Sitec i du dun i e otro papia, konstantemente tin kosnan ku no a wòrdu reglá konforme lei òf regla pa ku e e maestronan. Nan ta seta di lamentá ku niun gobièrnu ku asina no hasi esei. Pero esaki si nos tin atenshon p'e pa nos sinta ku nan, skucha nan doló, no nan so, tur e ámtenarnan pa nos wak na ki por yega, pasobra no por ta asina si ku den parti di enseñansa i edukashon ku bo tin ku e nan bo tin ku bel tòg bo hóbennan tin problema ku e maestronan tin ku bira sosial wèster, nan tin ku bira mèntòr, nan tin ku bira tur sorti kos, nan tin ku bira mama ku tata, nan tin ku sòru pa pan, kuminda, nan tin ku bira sosial wèster pa yuda. Anto aya banda nan no ta wòrdu benefisiá òf wòrdu pagá p'e. Ke men di kosnan ku tin ku sosodé na kas pa ku mayornan ta sosodé na skol. Anto ta kita un parti tambe di dunamentu di lès òf bo tin ku play òf bo tin ku bai hasi e momentu ei ku ta abo ta mama òf tata di e kriatura ei pabia ku bo dun'é un lès. Esei ta unu. Bo tin opshon tambe kaminda ku klasnan ta den mal estado. Un tin ven, un tin ventilator, un tin airco, un tin nada. Un tin material. Tin kaminda e maestro ta mester saka sèn kumpra papel di tualèt, kumpra papel potlood. Kimen tin sierto kosnan ku nos ta kòrta den gastu tene kuenta pa ku e edukador plus e mucha ku nos ke pa no ta riba kaya pa ta na skol e momentu ei ku no tin nada ku por hasi. Kimen di awor e ku vivi aki ta un 42 maestro ta bai ta e mester vervang pa nan te ainda nos komo ku nan ta batiendo kabes aki ai pa wak kon tòg. So awor esnan ku ta bai aki no tin mas ke bin bek. A bin un lei ku no tin mas ke bin bek bin traha. Ke men di keremi e ta un kaos total pa ku enseñansa ta mester wak via ora e minister bin bek aki bin sa kla kap sa ta bai Hulanda ku bekanonan pa wak kon ta ban soluciona e problema aki pa evita ku nos ta bai nos ku un problema ora skol abi. Pero di parti fraccion di Partido Nacional den comision di enseñansa ku nos tin nan ta trahando duro pa bini ku eigenlijk e ta para kaba di e rekomendashon kambionan structural na modo ku por drecha E parti enseñansa aki so e no por keda si direct long meneer ta bay awor aki. Ya, ya, ya. Nos a papia of nos a tende, mi a bisa den diferente ocasion, expresionnan cu e ta sona masha bunita, mane por ehempel crea actividad na scol p'e muchanan parti atardi. Correcto. E ta factibel presupuestariamente of e ta un soño cu ta masha dificil pa realisa? Ta cos cu por haci, cos cu bo por haci so ma. Aparte di skol bo tin e sentronan di bario tambe ku bo por vang òf muchanan atra despues di skol pa opvang. Ke men di tin nos a siña kaba den banda riba na algun sentro di bario pero e mester bira mas tantu e mester keda na skolnan tambe na antes ku bo ta keda na huiswerk begeleiding te ora bo mayor bin buska bo tres or kuater or sinku or. Anto ora bo ta keda den oren tambe komo maestro plus di muchanan òf pone kanchanan di deporte kaminda nan por hasi deporte e momento ei anto krea mas tantu kos ta bisa deportista. Kimen di tin hopi kos ku bo por kombiná ku por yuda. tantu e maestro komo e maestro i e alumno tambe pa evitá ku ora ku e tin nada di hasi e ta kore mal direkshon. So esei ta pone ku no tin nada di hasi atardi òf no tin nada di hasi mèrdia e muchanan ta riba app nan ta òf buska otro kos maldat pa hasi kaminda ku bo tin kenan den run di deporte òf òf na skola òf kiko ta. Bo ta yuda tambe e mayornan, plus bo ta yuda e muchanan tambe di krese. Pa mañana tin otro mentalidat bisa ata ata mi por bai hasi otro kos en bes di kohe un outo joyride òf saka motor òf òf tira atrako. Ke bini bo sa kon ban pa e parti studia, ke bini laga e e parti tambe ku bo ta bisa parti kultura tambe denter skol. Ta un bon idea di minister wak, rekonosé bo baluartenan nan denter skol. Si kada skol bo tin un òf dos baluarte ku bo duna anke ta un ora di kurso despues di skol òf durante ora di skol, anto laga e muchanan keda praktiká òf keda hasi algu pa nan historia, esto di tur e ta yuda. Ta yuda baha basta preshon pa mayornan na kas plus e maestronan. Pero biniendo bek ami ta e kòrtamentu di e gastunan aki sin tene kuenta ku komo ta basa ku e parti di enseñansa aki keremi e ta mata e enseñansa. Anto ya komo parlamento nos bin wak e presupuesto ta bin aki pa otro aña. Ora wòrdu tratá den Staten pa wak kon nos por hasi pa no sigui kòrta mas den parti di salubridat ni e parti di enseñansa ku ta dos parti ku ta hasi hopi doló. Anto e banda ta kohe yen senga den parti hustisia ke men ta bo mes ta bisa ta kohe awa. Pone e sèn aki banda pa di e awa ki nan sali bai piska la. Bo ta busca moda di pone un trent, un rem pa nan e sèn di hustisia bin aki banda of verspreid den enseñansa. Bo no tin mester dje aya banda dje tantu ei. No, dje tantu ei. Na moda ku bo ta prevení promé ku e hóbennan tuma desishon di bai piska la. Of hasi kosnan ku bai ke oke sin ta na nodi. Bo ta prevení, bo tin ke sèn den e parti ei no. Ki kòrta fecha aya pone aki banda. Ku ta dos stechi pa nan ta e banda, kuater stechi hasi e dos. So nan tambe mester kuminsá komprondé ku nan no por sigui hasi kos nan ta hasi. Señor Gerard a kaba di menshoná un kos di kual na diferente okashon nos a yega di referí, ku ta e sentronan di bario. Mi ta kòrda ku ántes, e tempu ku ta tin Fesebakos, Federashon di Sentronan di Bario, sentronan di bario ta tin yen di aktividat, ta tin masha hopi kos, no ta solamente un lugá pa hür pa hasi fiesta, pa tin un aktividat sosial, pero tambe e tabata un organisashon ku tabata trèk e hendenan dje barionan. Mi a yega di eksperensiá masha hopi aktividat interesante den diferente sentro di bario, un di nan mihó ku un otro, tantu na nivel di instalashon komo na nivel di e hendenan ku tabata integrá e direktiva, ku kisas ta esnan ku ta hasi e sentro di bario atraktivo ku su kreatividat, ku su aktividatnan. Un bes aki, nos tin ku bai pa un pausa, señor Gerard, ora ku nos bini bèk, mi ke pa nos papia un tiki di e sentronan di bario, pasobra hopi hende a kritiká sentronan di bario, si, sentronan di bario no ta ei mas, sentronan di bario no ta, tin un otro organisashon ku ta reuní e sentronan di bario, pero kon nos ta stimulá, nos ta bisa ku e kos no ta funshoná, pero kon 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 nos por yuda reaktivá algu ku sigur ta e núkleo di e bario ku ta kaminda tur hende ta reuní. Tur hende ta bin trese nan dolónan i tur hende ta bin ekspresá nan satisfakshon tambe, pasobra ora ku tin di selebrá tambe ta bon pa selebrá, pero ora ku tin kos pa solushoná mi ta kere ku einan e kosnan por wòrdu kushiná pa bin ku solushonnan. Nos a kumpli ku algun anunsio djis nos a bèk. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos Sentro di Kliente na telefon sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lab de Med tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes! WhatsApp Lab de Med na 670 52 21, yama nos na 736 10 30 òf email nos na info at labdemed.org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Lab de Med, Lab de Med ta yega serka bo. Tempunan a kambia i huntu ku nan nos kostumber i tradishonnan. Agensia Funeraria El Señorial ta pone na bo disposishon e manera mas safe i konfortabel pa dispidí bo difuntu den kompania di bo sernan kerí, amigunan i konosir. Nos drive-thru ta permití un bishita oportuno pa kondoler e famia, wardando distansia sosial di akuerdo ku e normanan di Covid 19. Sin baha fo'i bo auto bo ta duna e último ayó I famia ta apresiá bo bishita di kondolensia den tur komodidat i siguridat. Agensia Funeraria El Señorial, profesionalismo, siguridat i rèspèt. Agensia Funeraria El Señorial. Un organisashon ku pa mas di 30 aña a sa di duna servisio riba tereno funerario, semper presente ku e prinsipio di profesionalismo i rèspèt. Dikon profesionalismo? Pasobra mas ku 30 aña riba tereno di servisio funerario, ademas di por konta ku e personal kualifiká ku e konosimento nesesario di loke nan tin ku hasi, ta garantisá e servisio komo unu realmente efisiente i sin komplikashon. Ademas di esei, e rèspèt pa ku e difunto su memoria, rèspèt pa ku e famia, rèspèt pa ku e vishitantenan i pa ku e seremonia mes ta pone ku e eskoho ideal ora di despedí di un ser kerí ta Agencia Funeraria El Señorial. Pakiko paga mas? Ademas di esei, nos ta pone na bo disposishon nos drive-thru, ku ta e formato ideal pa ha un seremonia di despedida n'e momentonan aktual, kumpliendo ku tur e rekisitonan di Covid 19. Tuma kontakto ku nos i ademas di esei nos ta duna bo e oportunidat di regla tur bo asuntunan na tempu, paga poko poko di tal manera ku si un kos presentá, bo tin tur bo asuntunan reglá i e no ta tuma bo komo un sorpresa. Esei ta parti di e tantísimo kos ku nos por hasi pa bo den Agencia Funeraria El Señorial, profesionalismo i rèspèt. Na nòmber tambe di Labdemed, Laboratorio de Médicos, un organisashon ku a lo largo di hopi tempu a demostrá su kompromiso ku e palabra konfiabilidat, ku ta loke nos semper ta pone nos dilanti ora di realisá un tèst kaminda e e promé parti di e kadena di kuido ta kuminsá den e laboratorio i ta p'esei bo mester di resultadonan konfiabel i esei ta loke Labdemed por garantisá bo. Ademas di esei, nos a implementá un fleksibilisashon di nos servisio pa loke ta trata e pandemia di Covid, dunando bo e resultadonan den tempu rèkòrt i unda ku bo ta Nos por bai prek paso nos a amplia nos flota di servisio i nos a establesé nos modalidat di servisio te na bo porta di kas. Si bo no por yega serka nos, nos ta yega serka bo, Labdemed, Laboratorio de Médicos. I na nòmber tambe di Bon Biní Supermarket. Dikon Bon Biní? Paso Bon Biní ta e lugá kaminda bo ta hasi kompras den ambiente di famia. Bon Biní tin no solamente e produktonan fresku, e variedat grandi, pero tin e cozy ku nos ta, e servisio ku nos ta, einan nos ta pone énfasis pasobra for di momento ku bo drenta bo ta sinti bo den famia, te ora ku e saku ta bai den e baul di bo auto, kontento ku un sonrisa pasobra Bon Biní ta bo kas! Wow! I nos ta yama bon biní un bia mas serka nos atrobe den e temporada nobo di Sambil. Sambil ta ei ku tur e protokolnan di Covid 19. Ya nos a establesé un kantidat di programa, nos tin un programashon amplio pa loke ta keda di e luna aki i pa e lunanan benidero, pasobra nos ta ei pa duna bo no solamente e mihó opshon di hasi kompras, pero e mihó opshon pa un rato den famia. Si acaso bo no a plania unda e vakansi di e muchanan ta finalisa, pasobra ya dianan di vakansi ta yegando na su final, well, Sambil tin pa bo e miho opcion. Ademas di esey, no lubida cu Back to School ta na cabinda y nos tin tur e opcionnan pa compras di Back to School na e miho prijs cu e miho oferta di tur nos establecimentonan den Sambil. Nos a habri kantidat di lugánan, nos a implementá un kantidat di kosnan nobo ku kisas abo no a bishitá ainda i nos ta invitá bo pa hasi nos un bishita den Sambil. Keda pendiente paso nos sekshon di Sambil ta keda vigente i nos ta bai trese bo a lo largo di henter e dianan aki tur e programashon ku Sambil a prepará Specialmente pa nos muchanan cu ta yegando na final di nan temporada di vakansi, specialmente pa e back to school y especialmente pa henter famia pasa dushi den Sambil, paso esey ta nos intencion. Sambil mas cu un centro comercial, more than shopping mall. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefon sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di mente te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka Pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Nos a bek ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou. Nos invitado awe, señor Elvin Gerard. Ta representante di Partido Nacional den Parlamento. Manera nos a bisa na inicio di nos programa, un sirbidor di pueblo, pasobra señor Gerard ta conoci como un persona cu a lo largo di hopi tempo a dedica su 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 tempo na e defensa di e interesnan di e comunidad di Bandariba. Señor Gerard, Bandariba ta un comunidad mixto. Paso tin urbanisacionnan cu tin kisas un estatus hopi halto, pero tin barionan masha pober y tur dos ta paga dui belasting. Tur dos ta ke men ora cu nos ta papia di pueblo hopi biaha tin e tendencia di identifica pueblo como e homber chiki, pero ora cu señor Gerard ta sali na defensa di e habitantenan di Bandariba, E tin algun klasifikashon of tur hende ta den? No, tur hende ta den. Tur hende ta den. Nos ta responsabel pa Fuik, Montaña, Rio Santu, Grasberg, Dominguito Ñawe, Santa Rosa, Bonam. Ok. E sentronan di bario ta kai bou di plataforma di riba. Ok. Tin un akuerdo ku algun di nan firma, awor ku sea bus tambe serka, e bario di bus. Ok. Nos ta tiki tiki nan ta sta aserkando pa firma e akuerdo. ku pa nos rekonosé nan tambe den den nos organisashon. Ora nos ta sali ta a base di loke nos a informashon di habitantenan, anto loke nos tambe konstatá den prensa tambe nos ta bati bèl. Ke men di nos tin hopi sistema nos ta haña e informashonnan, anto a base di esei nos ta traha sali mesora riba nan, atendé na ke minister konserní òf e instansia konserní. Anto si no tin oido, bo no riba nan ta kontestá si no tin oido, bo no ta mira ku ta bai firman, ku ta bisa ai fòk, no wòrdu ku plataforma, anto ora nos disidi bati bèl, anto ora anunsiá na korant òf radio ki nos a logra, anto kiko nos ta bai hasi pa ku nos no a logra pa evitá ku e kos ta krese òf eskalá den banda riba. Ya, ya. E e sentronan di bario awendia e ta e ta nan ta Considera NGO, organisacionnan no gubernamental, e ta organisa, e ta funciona como un fundacion, con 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 e centronan di bario ta funciona? Segun mi comprende tin instituto bai tur ta kai bai reserva, pero ai ban tok bai lanta un otro un organisacion, ai tambe ta subsidio for e serva, via gobierno serva nan, pero e ta serva ta ta responsabel pa tur. Anto anke aya ki aya bo tin un anta 30, 26 anta 30 mas o menos, pero bo tin un 16 aki banda, un 14 a banda, pero in ieder geval ese ta mester bin minister bisa Alonia Street, bisa tur ta bo e serva, anto sea ta elimina e soña of kon, pero serva tin un bestuur y tin un raad van raad van toezicht ku ta atende pa e parti finansiero, e parti di dirishon tambe di sentronan di bario. Nan ta haña subsidi? Nan ta haña subsidi di gobièrnu i koriente ku awa un par di kos mas. Enton manera bo ta bisa hoy ta en bèrdat e sentro di bario mester bira mas multifunshonal pa e bario pa evitá ku un habitante tin ku sali Feifei, Westpunt òf whatever ke ta pa bai te Agualectra, te Post, te Kranshi. E mester por yega un sentro di bario mas serka di su kas na pia, e ta haña su computer òf un hende ku por yud'é subi wak e por haña kachi sosten. Subi ta afspraak pa rijbewijs, subi ta afspraak pa cedula, subi ta afspraak pa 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 paspoort, subi pidi kiko ta. Ke men di kosnan ègt den nesesidat ku bo tin ku paga dos bus bai te kaminda e instansia ta. Anto e nan mes ta esei nos ta bezig ku neu aki den un proyekto ku nos yama Trato Igual. Esei pronto lo bo tene di dje ora nos kaba kuné. Bo ta konsehé di plataforma ta riba, nos tin ke den un bachi. Señora Jacinta Constancia ta trek pa nos den SOA, hunto ku e ministerio di SOA, ku ta un trato igual. E ta konta pa hopi kos, tin hopi kos na Kòrsou ku un par hende por, un par hende no por. Ke men por sierto barionan aki tin awa, e ta ilegal, e tin awa ku koriente, anto su bisino no tin awa ni koriente. Kaminda tambe ta ilegal. Òf tin hende, ya, nos tur sa e asuntu di kuemen di tereno ilegal, ku ta yu Kòrsou ku streno ku tur akwe. Tin un par ku tin, un par ku no tin, par di wòrdu legalisá. Anto nos a bin ku un proyekto tata igual, e ta konta pa tur, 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 tur kos ku nos ta ripará ku ta tin abuso, inhustisia ta tuma lugá ku un grupo si un grupo no. Anto e proyekto aki e ta wòrdu kargá pa tur e sentronan di bario. Nan awor ku nos a bringa kaba ku señor Corin Kenaro huntu ku frakshon di PNP, sentro di bario aya, 500 megabit, nos a kaba e organisashon. Na sentro di bario Santa Rosa tres siman pasá, mi ta konta pa tur sentro di bario, anto tambe ta bini, mi ta mi ta kere siempre lag'é tur e ta kla konfirmá a e siman nos keda den un presentashon di un komishon ku ta bai instalá kuater kompiuter den kada sentro di bario asina pa start up un proyekto ku ta bai abri mas ku shen kupo di trabou kaminda ku muchanan di bario mes por bin sinti nan duna e servisio aki den sentro di bario pa ku muchanan ku ke siña tambe ke mi e ta bira un kos. Hopi grandi pa e barionan. Ta bisa ta hopi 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 importante pa enan ku ta hasi doño riba e sentronan di bario ku no ke pa habitantenan bini den bario kuminsá abri nan mente ku e sentro di bario ta di bario anto gobièrnu ta supsidi'é bo por tin e yabi pero yabi di bo kas yabi di sentro di bario mester keda pa e bario e kuminsá wòrdu bintikuater shete nos ta bisa na momento ku por hasi komedia den dje. Por hasi arte den dje, por duna kurso di manicure ku pedicure, kurso di pela, kurso di strika, ke men di kushiná. So na bisa nan ta los ta kosta ku siga di hasi. Siña kòkinan ku a bai traha na hotèlnan aki no ban na Kòrsou. Ke men di tin kos ku bo por hasi di bali ku bo ta kita hopi nan fin di bo kaya. O bo tin será ku bo drenta. Inkreibel. E ta inkreibel e lugar no ta di bo. E lugar ta di bario, ta bisa yama sentro di bario. E ta sentral pa bario yega na dje. Anto mi ta kere koe mester sali duidelijk pa tur e otronan, tur e sentronan di bario, soba nos a kaba di di esun di Kustbatterij, nos a kaba di djabièrnè ei, masha bunita mes ku ku su bolas, anto nan tin ku kuid'é. Meneer tanto señor Con i minister a bisa, Nalmony, ku e ta di e bario tanto pasobra nan tin ku kuid'é, mantené. O tin algun nos a kaba, nan a kaba e drecho un par di aña pasá nan a kibra nan òf òf nan a kibra nan. No por. E beheerder tambe mester ta responsabel y e bario tambe mester yuda wak pa evita nan ta kibr'e o ta cosnan bai fedje anto cu ta cu ta perhudica e bario. E hendenan cu ta traha den e centro di bario ta voluntario nan ta? No, nan ta wordo paga door di server cu subsidio di gobierno. Ah, ok. Pasobra cu mas razon ainda si bo ta hañando mas ke ta un compensacion of ta un salario bo tin cu motiva e centro di bario mester cumpli e funcion pa cual el a ser crea. Y un dje cosnan importante ta pa trece. Mi por supone cu tin hende cu den e caso di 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 algun centro di bario nan ta nan ta cer'é pa evita cu nan ta haci daño, cu nan ta haci mal uso etcetera etcetera. Pero e intencion ta pa e keda habri. Bo no ta sirbiendo e causa si bo ta bay ke yabi bo tene cerá y bo ta us'é di manera un un localidad personal. No ta e intencion. Cu cu mi sa cu kisas su tras tin e intencion di proteha e lugar pa nan no dañ'é, pero mester busca otro un solucion pasobra e mester cumpli cu e meta pa cual el a ser crea. Tin dos punto cu señor Gerard a referi na dje den pasado y cu mi ke ya cu tempo ta yegando na su final, señor Gerard, e parti por ehempel di trafico cu anos ta nos ta nos ta bisa por ehempel e parti di Caracas Byweg, e parti di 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 tur e e fluho di montaña cu ta bin abou. E ta yegando ya na un punto ora kada bia ku mi ta bira e barku grandi ku ta bin pa trese auto pa Kòrsou mi ta bisa ta na mas ta bin ei pasobra no tin luga pa pone auto mas pa Kòrsou e oranan pik di Kòrsou a bira manera oranan pik di paisnan grandi masha hopi trafiko pero e parti di Bandariba por ehèmpel ora ku tin e e stagnashon den trafiko mi ta mi ta roga Dios ku no tin un emergensia Ku sikiera ambulans a lo menos tin ariba tin ambulans pero brandweer mester bin for for di esun mas cercano ku anto tur eseinan ta kosnan ku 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 hopi biaha mester hinka den e procesonan di korekshon no awo mi ta kòrda un biaha mi a entrevista un ex minister i mi a gosa su kontesta pasobra mi a puntr'el por ehèmpel tokante di e trafiko di Caracas bai Tin un supuesto opcion di alivia via sali bai bai di banda di bapor kibrá ayanan, pero cu tereno ta privá etcetera etcetera. Enton ex minister a bisa mi, Señor Gruber, mi tin cu contesta bo cu tur honestidad e cos ei por lo pronto nos no por haci nada. E no ta un prioridad y no tin semper cu ei. Anto ya, no ta e respuesta cu mi a verwacht, pero e tabata un respuesta honesto y y y asina kisas E ta mas mas valioso ku si nan ta si no nos tene den un plan ku kiko sabiendo ku e kos ei no ta bai tuma luga por lo pronto. Kiko señor Gerard ta pensa komo un opshon pa kisas den futuro por hinka algun proyekto mas ku ta tentativo provisional pa alivia e e trafiko di banda ariba? Bon, e parti di retorno di Santa Rosa esei nos tin un alternativa kaba, nos a papia kaba ku señor Cooper, minister Cooper. Te hasta ta kere ku lo e sistema ku nan a dichi ku ta oke, pero no ta oke, mester bin adaptashon adje. Pasobra te ainda trafiko ta pega atardi, parti di kas ku a la wèg, por di Santa Rosa wèg, Cedro wèg, e ta un kaos total. Mainta tambe ta un kaos, fe nan ta bin di Fue Montaña pa bai Punda òf pa bai direkshon di Pabou tambe ta tres kuater salida, tin dos skol importante grandi den banda riba tambe ta kere banda. Ke mi tin sierto kos ku mi wak koe kompletamente di nobo. Si ta uno, e parti Caracas bai tambe ta un doló ku no sa di dje, bèrdat mi a bisa tin un tereno privá den área di Antilnan ku ta komuniká ku mi ta kòrda Kolasbèk ku tambe ta privá anto mi a komprendé ku nan ke traha un brùg, pero e brùg lo ta kostoso. Overbrug, nos tin di brug ta subi ba, ma ya tin otro paisnan tambe ta un alternativa, ma como nan ta bezig cune, pero esey tambe ya e ta keda un tempo, mi no haci pregunta mas riba esey, pasobra mirando cu ta awor nos tin un luna y medio, enton tiki tiki bo ta rei hende, because ta mas importante cu tin, anto caba bo bini esnan aki cu ta tambe ta cosa importante, pasobra kere e trafico tanto atardi como mainta, di area di Rooi Santo. Yan sofá, yan tiri bin pa bo bai pariba tardi, bo ta pega yan pega te den salinha. Sí, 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 e ta berdad. E ta algo ku mester bati bèl pa wak kon ta basi. So e kaminda bo no por hasi dos band. Niun manera bo no por hasi dos band, ma wak e nos a kori e ta bo no por hasi dos band pasobra muchu negoshi ku kas seka seka. Bo ta basa henter un rei di kas abou pa bai e kaminda. Korekto. E alternativa ta ta di wak un otro way ku bo por drenta den Botelir òf via di Zotpanan di atrasnan pa bo sali bèk. Sí, pero mester bin un solucion. Y ademas di esey, mi por comprende cu desaroyo economico tambe mester sigui su su curso, pero masha hopi negoshi ta biniendo acerca, mas negoshi cu ta atrae boshi hende, parkermento ilegal di hende cu ke bin den e negoshinan ke me, e area ta birando un caos. E ta birando un caos, sigur sigur. Sí, sí. E otro punto prome cu nos cera, señor Gerard, e parti di Plantamentu. Kuminsá ku banda riba ta un zona ku tin hopi hende ku ta dediká nan mes na plantamentu. Kon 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 nos por mira den e den e gobièrnu aktual un un apertura pa e parti di agrikultura, no solamente den banda riba, pero pa plantamentu en general? Tin un plan. Ta tin un plan for minister Camila Rema, despues ku Rosita, pero tur e plan a keda drumi pasobra no tin masha interes den dje. Ta di lanta un un komo se bisa un komo se bisa den boka di pueblo no fundashon un pero in ieder geval ku bo tur e kunukeronan bo dje anto e nana bo ta reparti e terenonan na sinku òf mil vikante meter na moda ku nan por esaki ta planta lamunchi, esaki ta planta walmus, esaki ta planta tomati, esaki ta planta komkomber, esaki ta planta koko, ke men di bo ta planta tur kos luar. Kada hende ta planta un kos riba nan tereno. Ja, ok. Pero bo ta un kandidat di vikante. Awor ki tur hende ku e tereno grandi di dos, tres, kuater, sinku hektar, hasi kòt, ser'é, hasi yen kos kuné pariba ya, pero ta un parti so tin plantá. Tin pleitamentu tur Pero ta siman. kuena ku e ilegal? Kuena ku e ilegal. Nan no ta pagando nada, ni pa e awa ku nan a koba òf ku nan a biaña e pos riba e tereno. Kende sierto kosnan ku de gobièrnu aki mester hala un liña stret pa wak kon ta basi nan, vooral e parti di tereno i e ta kas ta ilegal nan nan ta kasi dies, diesinku mil. Kimente un parti tarea ku nos tin bai hasi ku ta keda semper ka di Kòrsou, ka ku ta bashí. Kimente no e no ta kla pa paga tur kos. Por ya e kos ta bai na domein un tiki slow ku nan no ta haña nan pampela ku nan por paga. Asina tambe su papia ku Charles Cooper tres siman pasá komo plataforma, anto a keda pa aki tres, kuater siman nos sinta bèk pa asina nos por atendé e asuntu ei tambe kon ta basié i pone un par di hende tambe disponibel na domein diesinku hende ku por speed up a base di training. Kaba entrando den e funshon ku nan por kuminsá spitò pa saka e papelitonan ku nos por kuminsá kobra nan ku tin e terenonan ilegal ku no tin años sin paga, anto nan ta haña usando e terenonan por nada. Ta bon si ku Domein ta bai sinku aña atras, anto ta kobra tur e sinku aña atras den un periodo di dies aña mi ke, anto e areglo anto bo paga tiki tiki un tiki su nobo. Ke men di e ta kanando, ojalá señor Cubo por kaba di spitò p'e. Na momento ku bo bin ku fin di aña e koe ta riba pia kaba, por eso bo tin e parti tambe di kontròl. Tantu bal bo ta legalisá, anto bo no tin e kontròl, e tim di kontròl pa kontrolá e konstrukshon ilegal. Otro kos, tira mi di shushi afó, ku ta ku tin nos lokal den banda riba, landveelnan ku ta ku tin nos kansá, Zolanda Klip, Roi Santu, Fuik, ta bastante, Choloma, Dam Pretu, Koementi Greis. Ke men tin bastante kos ku e tin ei ku lo bai lanta awor aki, ku ta konsistí di ocho pa dies hende, tin ku atendé pa ku e parti di seguridat tambe di shushedat i e parti di kuementu di tereno ilegal, anto pa bala un liña. Yama ki fecha ku señora Cabello a pone ku ta binti di ku ta 2016 mester verschuif e fecha, pasobra mi a komprendé ku e minister ku a kaba e baha a firma hopi ilegalidat, terenonan ilegal. Despues di e fecha, ke mende bo tin ku skrebe e fecha pone binti bintiun aki, òktober, novèmber òf desèmber, ku despues di e liña aki si bèrdat so di kuater bia pone fecha, no respetá e fecha, tur hende a sigui traha ilegal. Bo wak definitif bo tin ku bula Kòrsou nua ku dron, registrá tur kos, anto pone un liña awak si kiko wòrdu lantá via di korte bo tin ku eliminé. For no bo no ta lo liña bo ta keda krea e presidensia ku hende ta sigui traha ilegal. Anto ta but bo tambe. Ke mester yega na un akuerdo si areglo ku nos tantu stranhero komo nos di Kòrsou mester kuida la fama si ban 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 kuida nos pais. No por ta asina si No por permití ku ke kos kos ta aki bai ta bira un ilegal. free for all i no Free tin for all di kue tereno. Abo ya limpia un monti na semana baka. Un monti tras di e mast. Ke bo por konta ku ora bo ta beta na kas. Pero esei ta kowasku. E ta kowasku na minister kaba. E instansianan pa nan tira bisa pa nan no koba un fondeshi di BTW ei. For ei bo di ta stopa nada pa nos yu Kòrsou. Ami a tende un biaha, i mi ta bolbe ripití, mi a papia kos aki diferente biaha. Mi a tende un biaha un funcionario, ex funcionario ku el a baha ku penshon, mi a top'el un biaha den un restaurant i el a bisa mi, Señor Gruber, bo sa ami semper mi ta mira bo programa i tal, i mara mi por a bin un dia den bo programa, pero ya no tin. Ya no tin remedi. E di ku mi, e pió kos ku nan por a hasi ta eliminá SKS. Pasobra, por ehèmpel, den e kaso di kuemento di tereno, tin mas kos, e di ku mi, pero den e kaso di kuemento di tereno, tempu ku ami tabata den SKS ta tin un área ku nos ta tene kompletamente kontrolá. Semper nos mester a kore ku hende, verbalisá hende pasobra ta tin kuemento di tereno, pero nos ta tin nan. Wantá. Ke men si ora ku nan tabata kuminsá pone staka of loke sea, nos tabata aktua mesora. Foi dia ku nan a eliminá SKS, ku nos a ser butá a la orden di kuerpo polisial, polis tin tareanan mas importante i mester di e hende pa otro kos. E di m'a pasa un par di luna despues ku m'a baha ku penshon, m'a bai djis tira un bista tur e terenonan ku nan ku nan nan ku e tur kaba. Anto tin biaha tin proseduranan ku den un pais òf desishonnan ku ta ser tumá sin midi kisas e konsekuensianan òf sin evaluá, por ehèmpel, e funshon ku un organisashon tabata tin. Si nos ta papia di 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 e organismo di control di transporte publico tambe ta algo cu awendia ta un mester, pirateria di taxi, en fin, mil y un cos. Pero ya, mi ta spera cu den e temponan benidero por bin solucion na tur e problemanan pa nos por biba den un pais caminda e cosnan ta cana manera mester ta. A lo menos loke nos por a comprende di e prome temporada, e voluntad ta ey pa trece control y mi ta spera cu nos por haya e mihó futuro pa Kòrsou. Señor Gerard, un miyon di danki. Danki na bo Éxito den e funshon. Mi ta spera ku señor Gerard tin ta den un posishon un tiki mas kaminda tin mas espasio pa traha pa Kòrsou i pa duna no solamente banda ariba pero henter pais Kòrsou e solushon na e problemanan di un komunidat ku ta sklama pa yudansa, ku ta sklama pa ser skuchá den e dolónan ku hopi hende tin den nos barionan. Un placer, danki pa e sintonia y te na nos proximo programa pa nos topa otro y bisa otro. Bon nochi Corsou. Feliz anochi. Na Aqualectra nos a tuma tembu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefon sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo.